Kardom aphrangsi Karbi Solangdo arat do-an aphan lapen North East Hills Today kelang arat do-an aphan sitame. Pini non neli kedo lake Upper Chinthong, Chinthong constituency Morap Phangcho arong alongsi dolo. Non neli kedo lake sub center mate isi si kachelang labangso ahem si do. Lasi labangso ahem kopi kosonsi kekimpi ma, kopi apharman ma, labangso kapanongpi, laso aputhaksi pini dak nanghumrilo. Pini nang kahumri dak ke, dak penang an arong, rong phli rong pho aphan kapanong pen labangso sub center mate kesung un-e kachelang asai hem kekimpi ningkan hini aphrang pen kimpi tang-etlo. Lasi non pun sitame labangso ahem along thangnat ason amung ta avelang, lapen dak si kelang ponji doctor, nurse pen danglok ason ason amung sitame nanglelelang. Lasi laso nangkim ke aphrang sa rat aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kachechak pon Doctor Tuliram Ronghang pen danglok dak Chinthong constituency a MAC, EM atum sitame penang an chechak ponlo, rat aphan aneng pathe ponlo. Non pen aphrang ke nanglitum keso kechelang athai torarelo, labangso asai hem nangkimpi pen daksi joike pen chelang longpo pu. Bonsitame pini arni sitame ingramsu lapusonsi thek ponlong. Hem kejoi pamandet laso aputhaksi pini nanghumri lasi. Non nelitum dak pen parphrot rong arlo nelitum rong arat pen chingki chingvai pon halabangso along nelitum chihut chiput pado ponpo. Neli angtum lapu helo Morap angbong ke nelitum ano ne kesung lo chepahaidun ta along along lo, abangphu along ta chepahaidunlo seta nelitum a-sub center nangkimlo. Ta non anta doctor theklongle, biji hong ta longle, sodak atum ta so pajiyang atum ta kanghor pon nangjilok, kechepon nangjilok lo nelitum non anta, non anta bi theklongle la. Lasi neli choningri angtum abang lapu helo, em do Tuliram Ronghang aphan ta choningri angtum lapu helo, non amat nangrap noi, non amat nangrap rete neng hang ding lok si nelitum mathalo non abang. Tangte non amat nanglitum dak keso ke-un-e dokok pulo tangte kodak ansi keso chelang ponbom? Nelitum ke umpanai lo. Nelitum laper pen gari ave, motor ave pon nelitum ke kacharchong pon, nelitum ke pe pen ayu ju pen si nelitum kacharchong ponbom si ponbom. Nelitum yang lo noi, thang lo noi, buku buki ta nelitum pang si ponbom. Tangte dak pen ko-an bang helo lang? Kilometer 12. Kilometer 12 dolang hong laper anke. Bangso aputhak nangli ahin pen pi pu ponji? Neli kepu ponji abang ke alamthe ke lapu lo. Nelitum aphan labangso a-sub center nelitum aphan nangpilo lapen nangphuli pilo. Pi apotsi non anta nelitum along labangso ahem along nangkachingpu pedet mate abangphu nangchedodedet. Nelitum aphan abatai batai, nelitum aphan lo kachejok do, nelitum Morap a-PS along nelitum kapahaidun aphong aphong. Sitame nelitum aphan lahai akesung nelitum aphan nangrap re pusi nelitum neng oi neng honduk lo nelitum sarpimar ahin pen nelitum ajuju. Ha, umpanai an nelitum kachepon nangji, gari ave, motor ave, an ne karleng, inglong arlok. Nelitum kachepiduk, kachepilak, nelitum neng honduk meme. Nelitum sarpimar amukha nelitum keduk kesung. Lasi labangso alamthe pini nanglitum aphan nelitum nangchoningridunlo. Nangli sitame labangso aputhak. Chiningri abang ke pen kaningje la sari ason lo. Ason thor neli kaningje abang ta pini penap angbong la nang pini penap ko. Ahem ta heno thulak lo, tekang jirhet lo. Lasi pini penap angbong nang pini penap ko puni nang sa ta chiningrilo. CM.